koyekdin potrika o nuk nuknai je Bamfront jokhon yakarwi klang thang phuru 11,000 koti taka rin ni buja borok rokni yago yapharwi Manik Sarkar tei bini group khomota yakarma thangkhai. Okay? Potrika o koyekdin dhore nugo, rin ni poriman thangnai 5 bochor BJP chalokman pore 11,000 theke prai 21,000 koti wngwi thai. Tar mane Manik Sarkar song 25 bochor chalogwi 10,000, 11,000 koti rin naharkha, BJP 5 bochor chalogwi te 10,000 koti taka 5 bochor nakhai. Moni soitota bwswk tong ang study khai tongkha. Tripura University ni economics ni professor bai kok salai khai. Moni source boro boro wngman, finance doptor, bank, bibhinno songsthan chithi rikhai. Omono kam chini government jekhane bul khai tongo, government no ma romnai. Nono night guard ni posting rwkha. A sikok naichomnani bagwi nwng daily gate o bwchai nogo mang thang thwi tongkha ba sikok ba rwchap twtwi manwi khoklangnai belai. Chini kam guard rwnani, chwng guard ma rwnai, guard dite hobe. Ebong khub shigroi Tripura sorkarni 21,000 kachakachi je rin nahamani, abo twi ang sangbadik sommelon mukhumukhi wngnai nok khnanai. Ja boro sorkar khomota tongkhe jawab rithung hai.